pressés, venus deux par deux ou trois par trois. Les plus anciens un peu fatigués, les jeunesses un petit peu plus pressées, les femmes et les failles de chez nous, quand c'étions fête ou un dimanche, avec le si jolie coiffe blanche, le devantio de soie, le châle de velours, le tout agrémenté de parnampaille. Et toutes les moraines comme les filles, elles avaient un air bien plaisant. Les grosses farmières qui vont de Visin, et de Le Gorin, et de Le Vologne, et les pauvres drôlières dont tout le fait n'en déplierait point le fond d'une bounette. Les vieux, les jeunes, toutes pareilles, elles se dépêchaient vers notre clocher en bourdassant comme des abeilles qui vesounent autour d'un rucher. Mais ce qui était plus bio, c'était aux noces. On pouvait voir des amatins, les voisins, un grand trolleur, ameluner à Plaridel, les hommes de fou, les femmes assises, et tout ce monde-là, les hommes, les cagnots, banatifés dans le nocio, le derure et le bio-costume, les zooms, point bio comme est coutume, avec le gilet rond, le chapeau noir, mais les plus messieurs qui voulant se faire voir, banquer pour des gants de la noblesse, avec leur habit à queue de pisse. Mais ce qui faisait encore plus plaisir à voir, c'était les femmes et le coiffage, chacune portant la sienne et de son village. La coiffe de torfou et le bergotte, qu'elle derrière faire, comme un de sa botte. La coiffe tournante des saumurouises, de Varin, Saint-Cy ou du Coudray. La colline de Montreuil-Bellay. Et puis, avec le grand zèle blanche, comme des parpillons sur les branches, la coiffe à volant des Ponce, de Saint-Fioran ou ben de Douarcy. Les laides en étaient embellies. Les belles, encore plus jolies. C'était un spectacle bien plaisant, mais qu'on ne verra plus guère à présent. À cette heure, nos feuilles et nos drôlières, comme sur le diable la pio, elles vous leur semblez aux vilotières. Elles lâchent la coiffe pour le chapiot. Elles veulent prendre les modes de la ville. Seulement, elles n'y sont point habiles. Et ça leva sous votre respect, comme notre ventio, un agorette. Qu'est-dames de la ville qui n'ont rien à foutre, qui ne pensant qu'à changer d'affutio, à qui qu'aura le plus bio manteau, le plus grand plumette, ou ben encore et s'arnaque, et se dévisse le corps pour paraître selon les années, tantôt chéti, tantôt enfié. Mais nos filles de ferme, qu'on point de temps à perdre avec toutes ces bernauderies, et vous, quand même en faire autant. Seulement quand on fait les laveries, les batteries, qu'on pense les vaches et les gorins, qu'on sue, qu'on travaille et qu'on peine par tous les temps, à journée pleine, on apprend guère à s'attifer, à se blanchir le teint ou à se coiffer. Aussitôt, quand je vois nos femelles, qui veulent prendre quelques chapiaux de demoiselles, qu'ont des grands bords tout à revirer, sur leur bonne grosse goule bien reluisante, leurs bonnes joues rouges, le cheveu lisse si bien tiré, ça me fait penser en regardant quelqu'une, un imboule de fort, à qui qu'on aurait mis un rondiot à sécher les bras. Voyons, entre nous, je n'ai pointeur, qu'est chapiot, qu'est bouillet de fieur, qu'est salade de toutes les couleurs, qu'est bâche de paille, qu'est mulot de plume, c'est des jardins, des champs de légumes, il y en a qu'on a forme d'un boissieu, d'autres d'un panier, d'autres d'un castrol, et surtout ça des tantosios, des ajas, des pis, des grolles, et des puputes, et des coucous,
qui baille du bec, qui lève la queue, qui batte des ailes, la moins glorieuse de nos femelles porte pour tout moins le croupion d'un geot qui fertille au-dessus de son museau. Messieurs, faut-il pour moi que les femmes s'hébêtent de perdre le temps et le écu à seule fin de se foutre dessus la tête, ce que les osios n'entendent pas.